So, hello, welcome to this week's live webinar for Jim Street in Japanese. こんばんは皆さん、今週の日本語のジムストリートのライブウェビナーに、ようこそお越しくださいました。Now, we've entered the Christmas season, therefore I also changed my background image here. そろそろクリスマスのシーズンですので、私の後ろの、写真も変えました。And in that context, the first thing I want to share with you is our sweep widget contest. 私たちがまずはじめにお話したいのはこちらのスイープウィジットのコンテストについてです。So sweep widget basically is this platform where you can run the contest on. What it actually is, it's a $100,000 Christmas giveaway that we are currently doing here. スイープウィジットというのはこちらの私たちのプレゼント企画をしているプラットフォームのここで私たちが$10万のプレゼント企画をしています。Now, if you've been following along with our posts the recent days, you are most likely already aware of this Christmas giveaway, but let's have a quick look at it again together. 私たちの SNS をフォローしてくださっている方はすでにご存知かと思いますが、もう一度このお話を繰り返します。So, if you come here to the sweep widget, let me share the link also in the chat right here. スイープウィジットのリンクをチャット欄に貼っておきました。I'll bring that here. You will see that right here, we will give to 400 participants the chance to win huge cash prizes and exclusive land plots in our metaverse. You seem to be muted. Hello, yeah, you forgot to make me co-host, I think. I couldn't unmute. Okay, now I made you. Sorry about that. Could you repeat that, please? Boom. Yes, so what this whole Christmas giveaway, what it's all about is for 400 participants, we're going to give the chance to win cash prizes and land plots in our metaverse, and altogether the giveaway is worth $100,000. このプレゼント企画というのは、400人の参加者にプレゼント企画が与えられて、その中で、現金や、土地、メタバース内の土地が、合計で$10万相当のプレゼント企画となっています。All right, and if you would like to participate in this, it's pretty easy. You just come to the sweep widget and you start by entering your name and email address to enter the giveaway. 参加する方法は簡単で、こちらスイープウィジットに来て、自分の名前と E メールアドレスを登録して、Enter Giveaway、プレゼント企画に参加するをクリックしていただければ参加できます。And once you're registered here, you will see that all these tasks will then be unlocked. 登録が完了しましたら、下のタスクがすべて、ロック解除されます。And all you need to do then is simply do these tasks. Some of them are done to be done once, and some can be done daily. そして下のタスクを一つ一つ、こなすだけで参加できます。タスクは、一度きりのものもあれば、日々のタスクもあります。All right. And by doing these tasks, you're going to collect points. And at the end of the 30 days that this contest will last, we are going to filter those with the most points, and they are then going to win the cash prizes. こちらのタスクをこなすことで、ポイントを獲得することができ、30日間でより多くのポイントを獲得できた方が、プレゼント企画のプレゼントをもらえるという形になっています。
Now, we started this Christmas giveaway yesterday on the 1st of December. And as you can see, since then, we've already collected 15,000 entries so far. このプレゼント企画は、つい昨日12月1日に開始されたのですが、すでにご覧の通り1500人以上の参加者がいます。And this is also a marketing campaign that we're running outside of our own community to get many people in the DeFi space interested and make them aware about Jim Street. これはプレゼント企画であると同時にマーケティング企画でもあり、私たちのコミュニティ外からDeFi に興味のある方が私たちのコミュニティに参加できるようにという意味も兼ねています。So regardless of whether you want to participate in this Christmas giveaway yourself or not, in any case, it's going to benefit the whole Jim Street community. ですので、このプレゼント企画でプレゼントがもらえるかどうかは別として、コミュニティとしてみんなにとって、いいことにつながると考えています。All right, and now let's come to our next topic for today. 本日の次のトピックに参ります。Which is again our global line bonus that is going to start here soon. 次はグローバルラインボーナスについてお話しします。Now, as we just said, we have the free Christmas giveaway that's already running, 15,000 entries after just one day. So many new potential customers for Jim Street that are then going to generate turnover for you. お話ししました通り、すでにクリスマスのプレゼント企画を開始していて、これにより、たくさんの新しい参加者が収益を上げ始めることが予想されます。Now, what we can read here on this title slide is that what the global line does, it allows you to earn a commission on people worldwide joining Jim Street. こちらに書いてある通り、グローバルラインがどのようなことかと言いますと、世界中でジムストリートに参加する方からコミッションを受け取ることができるというシステムになっています。And this works for everyone, regardless whether you are an active affiliate or not. It doesn't matter. Everyone can join the global line. そしてこれはアクティブアフィリエイトであるかどうかにかかわらず、世界中のみんなが参加することができます。So on this next slide, we just quickly put together the first steps that someone would need to take if you're completely new. ではこちらのスライドで、完全に初心者の方ならばどのようにして開始することができるかお話しします。So basically, let's say someone was not yet a member of Jim Street. The first thing you need is a cryptocurrency wallet, like for example, MetaMask or Trust Wallet. まだジムストリートのメンバーになっていない方が始めるとすれば、まずはじめに、MetaMask や Trust Wallet のような暗号ウォレットを、選ぶ必要があります。And step number 2 is that you will need some BNB and BUSD in your cryptocurrency wallet. そして、ウォレットに BNB、BUSD を入れる必要があります。So since our platform is running on the BNB smart chain, you need BNB to pay for the transaction fees. 私たちのスマートチェーンは BNB で働いているため、BNB をウォレットに入れる必要があります。Just one second. And the BUSD right here, that is the smart chain the Binance's stablecoin pegged to the US value of the US dollar, and it's used to pay for the products in our metaverse. そしてこちらの BUSD は Binance スマートチェーンの、トークンが、アメリカのドルに、つなげられている、BUS トークンになっていて、これがスマートチェーン上の、支払いに必要になります。And since we have an integrated affiliate system, in order for you to connect to the platform, initially you will need a sponsor link. そして私たちはアフィリエイトもやっているので、スポンサーリンクをもらう必要があります。All right, and once you're in, you are then ready to go, and you can go ahead and start by making your first purchase, like for example, a basic land parcel. これまでの工程を行うことで、
土地区画を購入するなどの初期投資を行い、参加することができます。Okay. But again, I assume that most of you who are here in this webinar today, you already know about these things. But if you're talking to someone who is completely new, of course, for them, it's important to know the initial steps, how to get started. もちろん本日お越しになっている方は、多分皆さんこの仕組みは分かっていると思いますが、もしも初心者の方に説明する際には、このことからお話しする必要があります。So now, let's dive deeper into the global line bonus and have a look at how it works. では、グローバルラインボーナスについてお話しします。So, first of all, what the global line does, as we just said, it allows you to participate in all the worldwide turnover from the moment that you join the global line. グローバルラインボーナスでは、世界中の参加者から、彼らが収益を上げるたびに、自分がコミッションを受け取ることができます。And the commission that you get to participate in is 4% of the worldwide turnover that gets distributed among the active global line participants. そして自身が参加できるコミッションの量というのが全世界の収益の 4% になります。And the whole thing is going to last for 90 days from the moment we start. そしてこの期間が始めた日から90日間となっています。Now, about the start date, we have been communicating so far that the global line was supposed to be launched tomorrow on the 3rd of December. この開始日についてですが、明日12月3日から開始する予定でしたが、And even though technically it's already and we'd be good to go, many of our top leaders have actually approached us and asked if we could just give them some more time to prepare the best possible way their teams for the global line start. すでに私たちは、準備ができているのですが、何人かのトップリーダーから、彼らのチームを、もっと準備を整えるのにもう少し時間をくれないかという話があったので、もう少し開始日を遅らせることにしました。So just to let you know, you will get 3 more days to prepare yourself and your team members as the global line is going to start next Tuesday on the 6th of December. ですので、もう3日間だけ遅らせて、12月6日来週の火曜日から開始することになりました。それまで追加された3日間で、自身と自身のチームメンバーの準備を整えることができます。Now, this will, of course, be announced in the channel and groups, but since you are here with us live in this webinar, you're among the first to get this information. この情報は、これからチャンネルやグループでも公開しますが、すでに皆さんは今、ウェビナーに来ているので、この情報を真っ先に聞くことができました。So, back to our global line and how it works. では、グローバルラインの仕組みについてに戻ります。Now, for the duration of 90 days, from every, no, what was it again? I thought I knew by heart what was on these slides here. So for the duration of 90 days, every person who purchases an NFT worth at least $100 is going to participate in the global line. その90日間のうちに誰かが$100以上の NFT を購入するたびに、彼らが参加することができます。And then 4% of the purchase amount is going to be allocated to the global line participants and distributed according to their shares amount. そしてこの$100以上の NFT の購入が行われるたびに、その金額の 4% がグローバルライン参加者の株数に応じて分配されます。And in that table here to the right, we can see how many shares you get depending on your purchase amount. そして右側の図が表しているのが株式数に応じた受け取れる額です。So if you come to our dashboard, you will see that there are many different
bundles and super bundles that you can purchase. And they, of course, they have different prices. 失礼しました。株式数に応じてではなく、金額に応じて受け取れる株式数でした。And it's not really important which one you purchase in particular. The only thing that is important that the value is at least this high, like in this table, and then you will be assigned the respective number of shares. この金額に達するには、この前もお伝えしましたお得なセットなどを、使用することもできますが、この場で大事なのはこの金額に達すればいいということだけです。Now, we will talk about this in a little bit more detail towards the end again. Now, let's go ahead and have a look at some examples of what you can earn as a Global Line participant. このことに関する詳細は、後ほどもう少しお話しします。ですが、ここではグローバルラインの参加者として、どのような仕組みで額がもらえるのかについてお話しします。So we've prepared three different examples of three different scenarios, assuming that you purchase different bundles to participate in the Global Line. ここでは別々のお得なセットを購入し、グローバルラインに参加する3つの例をご紹介します。And as we just said, depending on your purchase amount or dollar amount, you're going to get more shares. そして購入額に応じて、高ければ高いほどより多くの株数がもらえます。Now, if we look here at this example, we are assuming that you are already in the Global Line and 4 people have joined since you have joined. こちらの例では、あなたがグローバルラインに参加し、そしてその後、もう4人が参加したとします。So in this example, you have already earned some Global Line commissions. この例ではもうすでにグローバルラインコミッションをいくつか受け取ったことになります。And now we're looking at a concrete example like an additional purchase is now coming in. So A, B, C, and D have already joined after you. And now comes E, purchasing NFTs worth $3,750. そしてここではあなたが参加した後に4人が参加し、この状態で、さらに全体の6人目が、購入を行った場合の、分配額についてお話しします。And down here, we can see the number of shares that the current Global Line participants have at that moment. こちら下の方にある数字が、すでに持っている株数となります。So you have 3 shares in this example because you purchased the $285 basic bundle. ここではあなたは$285の基本セットを、購入した例となっているので、株数が3となっています。And if we now sum up yours as well as A, B, C, and D's shares in total in this example, we have 57 shares. そしてこの場合、他の4人のグローバルライン参加者と、の株式数の合計が57株となっています。And now what happens? The NFT purchase of E is going to be divided by 57 since that's currently the total number of shares in the Global Line. そうすると、今入ってくる E さんの NFT 購入$3,750のうちの 4%、$150がこの57株で分配されます。So when we take 4%, which is the Global Line bonus of $3,750, we now know that we have $150 of Global Line commission to distribute among the members. E の方が購入した$3,750の 4% が$150となりますので、この$150がグローバルライン全体で分けられる額となります。So we take the $150, we divide it by 57 shares that we have in total. So we know that one share has a value of $2.50.
この合計の$150を57株で割ると、1つの株あたり$2.5となります。And now we just take those shares or the shares value and simply distribute it back among the members who are already in the global line before E joins. そしてこの$2.5を E さんが参加する前にすでに参加していた方々での株式数に応じて分配されます。So D right here, who owns 45 shares, he gets 45 times $2.50 because that's the share value. So in total, his global line commission in this example is $112.50. こちら D さんに関しては、D さんは株式数が45個持っているので、45×2.5 で$112.5受け取れることになります。And then you can simply move, backwards like this until you get to yourself. So C, who has 8 shares, 8 times 250 equals 20. B has 3 shares, which equals 750. A, who has just 1 share, he gets, the amount of $2.50. And you have 3 shares in this example, you're also getting $7.50. このように同じように C さんは株式数が8なので 8×2.5 で$20受け取り、B さんは株式数が3なので 3×2.5 で$7.5受け取り、A さんは株式数が1なのでそのまま$2.5受け取り、あなたは株式数 3×2.5 の$7.5を受け取れることになります。And that's it. It's that simple. You now know how the global line works. このような単純な仕組みでグローバルラインの仕組みが説明できます。So basically, from the moment you join, you will earn a share or get your commission share from every person who joins after you and makes an NFT purchase worth at least $100. このような仕組みでグローバルラインでは、あなたが参加した後に参加する方、すべての方から、NFT 購入が行われるたびに、株式数に応じてコミッションを受け取れるようになっています。So now, let's have a look at the next example and how much commission you would earn if you hadn't purchased the $285 bundle, but the $3,750 super bundle. So in this example, you now own 45 shares instead of just 3. こちら次の例では、先ほどの$285のお得セットではなく、$3,750のセットを購入した場合の例となっています。Now, of course, since you now have more shares in this example, the total number of shares also becomes more. So we have to divide the global line commission now by 102 instead of just 57 as in the previous example. So here we get a share value of $1.47. ここではあなたの株式数が増えたことで合計の株式数も増えたので、1株あたりの額が先ほど$2.5ではなく$1.47に下がりました。Now, the whole distribution logic, of course, remains the same, but what you will immediately recognize is that you receive significantly more commissions this way since you own more shares. こちらでも分配の仕組みは先ほどと同じですが、先ほどと違うのは自分の株式数が増えたのに応じて先ほどよりもだいぶ多くのコミッションを受け取ることができます。And then let's go to the third example. How would this change if you were to purchase the largest super bundle and get into the global line with 300 shares? こちら最後の例では、最も大きいお得なセットを購入し、300の株式を持っていた場合の例です。So we can see that even though, since there's a much higher total shares amount, the share value now went down to 42 cents, your commission has almost doubled from $66 to now $126.
ここで取り上げてほしいのは、合計の株式数が、357株まで増え、1株あたりの株価は 0.42 ドルまで下がりましたが、あなた個人の収入は倍近くに増え 126.05 ドルとなったことです。And basically that's it. Those three examples that we use to illustrate how the global line works and how it makes a huge difference if you enter with a higher shares amount. 以上3つのグローバルラインの例によって、より多くの株式数を持って参加した方が得であるということがわかります。However, at the end of the day, it doesn't really matter. Even those who only participate with 1 shares by purchasing a basic land parcel, they're still going to receive, their share from the overall global turnover that's being generated in the coming 90 days. ですが、たとえ株式数がたった一つであっても、それでも全世界の収益の一部分を受け取ることができます。So there are a few things to consider here, how the global line will benefit all of us as a community as a whole. ここでグローバルラインがコミュニティ全体のためにどのように利点を上げてくれるかをお伝えします。Now, first of all, every existing member or new member who's going to join once the global line started, from just since $100 is actually the minimum amount anyways, almost everyone is going to participate and have the opportunity to receive, part of the overall global turnover. このグローバルラインの90日間が始まったと同時に、すべての方に参加のチャンスが与えられます。And next, what's especially interesting for the active affiliates among you is that now you have an instrument to make it even more attractive to promote Jim Street's products. そしてここで、アフィリエイトのチーム構成をしている方にとってはより魅力的なことに、新しいメンバーを勧誘するために、より魅力的な理由ができました。So all your partners who purchase land and miners, they have one source of income, which is the miner rewards that everyone has anyways. ここまでは、参加している方、NFT を購入している方には、マイナー報酬という一つの報酬の、源がありました。And now, in addition to the miner rewards, you're now also participating in the overall global turnover. ですが、これからはマイナー報酬に加えて、世界中の収益からも、一部コミッションを受け取れるようになりました。So it's a huge benefit for both the leaders or the active affiliates among you and your partners as well who just want to remain, simple investors. ということで、これは現在のチームリーダーであるアクティブアフィリエイトの方にとっても、そのパートナーであり、単純に小さな株式数で少しだけ利益を上げたいという方にも、両方に得のある仕組みとなっています。And then add again our Christmas giveaway that we're running at the moment. So for this month, many new people who become aware of Jim Street and who may take a look at what we have to offer, they will see that we have, something like the global line in place and how that can benefit them as well. So it's very well possible that there's a lot of turnover going to be generated from that as well. さらに今現在はクリスマスのプレゼント企画を行っていて、このコミュニティを知らなかった新しい方がジムストリートについて知り、そうするとグローバルラインについても知り、たくさんの新しい参加者が生まれ、収益がより大きくなる可能性があります。So now I want to have a look at this slide. It's not fully ready yet. However, I'm sure that there may be some, detailed questions that you might have at this point, and I would like to address them beforehand.
この時点ではグローバルラインはまだ開始されていませんが、何か細かい質問があるかもしれませんので、それを今のうちに、答えておきます。So if we're looking here at the global line again, the ones we see that look like a little bit transparent are those who were already in the global line before you joined at this point. ここで、半透明になっているのは、あなたが参加する前にすでにグローバルラインに参加していた、方のことです。And what's for you important to understand is that you are going to receive your commission share from all the NFT purchase that happened from people who joined the global line after you joined. グローバルラインにおいては、あなたが参加したよりも後に参加した方の、収益からコミッションを受け取ることができます。So it's really a first come, first serve basis, and there will be like a position count in the global line. ということは、早い者勝ちの制度になっていて、順番が与えられます。So looking at our example right here, let's say this guy, he came first, so he has position 1. The next person is on position 2, 3, and here in this example, you would have position 4. こちらの例では、最も左側にいる方が最初に参加したので、順番が1となり、2人目が2、3人目が3というふうに、あなたの順番は4番目となります。So the first thing that's important is that you get your share distribution from every person who joins after you, so has a higher position. ここで強調しておきたいのは、あなたがコミッションを受け取れるのはあなたより後に、参加した方ということは、あなたよりも順番が大きな数字の方からです。So you're now position 4. Now comes the next person who will have position 5, and he purchases an NFT worth $100. Since you are 4, he's 5, you will receive your commission share. あなたの順番が4番の場合、次に来た方、5番目の方が NFT の$100相当の NFT を購入した際に、あなたがコミッションを受け取れるようになります。Now let's assume a few days later, number 3 decides to purchase another NFT after he already joined the global line, but he joined before you. ここで、数日後に3番目の方が、さらに NFT を購入したとします。ですが3番目の方はあなたよりも先にグローバルラインに参加しています。Now, in this case, the global line commission generated from his purchase, you will not receive a share because you are in a higher position than him. He is 3, you are 4. この場合、彼の順番は3番、あなたの順番は4番ですので、彼の購入からの生まれるコミッションにあなたは参加できません。However, if right here, number 5 decides to purchase another NFT, let's say 1 week later, you are again going to receive your commission share because he has joined after you. ですが、1週間後、5番目の方がさらに NFT を購入した場合には、その際に生まれたコミッションにあなたはもう一度参加することができます。And that's simply how it works. Every person, the moment that you make your NFT purchase, if it's worth at least $100, you get positioned in the global line. このような仕組みとなっていて、$100以上の NFT の購入を行った際に、グローバルラインに参加が決まり、その時点での順番を皆さんが保持するようになります。And from that moment on, when you got your spot or your position, you will receive your commission share from every person who joins after you and purchases an NFT worth at least $100. ですので、あなたが参加したよりも後に参加する方の購入が行われた際に、そのコミッションに参加することができるようになります。So yeah, actually it's quite simple, but sometimes, as we like to say, the devil lies in the details. このように簡単な仕組みとなっていますが、
難しいところは、詳細の部分にあることがあります。And another detail like that may be the 90 days duration. というのが、この90日間の期間についてです。So the global line bonus or our global line commission lasts for 90 days. このグローバルラインボーナスは90日間の期間が設けられています。Meaning that when we start on the 6th of December, from that day on, there will be a day counter counting downwards from 90 until it hits 0. ということは、12月6日にグローバルラインが開始されたと同時に、90日間から逆算されるタイマーが発動します。So just like the line itself is global, also the time is also global. So it doesn't matter when you join, you will participate in the global line for the remainder of the duration. グローバルラインの参加者が世界中であるのと同じように、グローバルラインの期間も全世界で同じとなっています。あなたがその90日間の中でいつ参加したかにかかわらず、90日間が終わると、終わりとなってしまいます。So for example, let's say someone were to join 10 days later after we started, we take 90 days minus 10, so that person will receive global line commission shares for the remaining 80 days. 例えば、この90日間のグローバルラインが開始して10日後に参加した方がいるとします。その場合は彼は残りの80日間グローバルラインに参加し続けることができます。So let's jump back here to this slide. So what that means, of course, is that the earlier you join, the better. ということは、先に参加した方が得するということになります。And the second thing is, the higher your dollar amount, the more shares you get, meaning that you will also earn more global line commissions. と同時に、購入金額が多いほど株式数が多いので、コミッションも増えます。So just to repeat those basic two rule of thumbs, number one, the earlier you get in, the better. Number two, the higher your dollar amount, the more you earn. この2点を繰り返しますと、先に参加した方が得であり、より多くの購入金額がある方が株式数が増え、得が大きいということになります。And now comes a final little detail devil that I also want to talk about. そしてこれから最後の、気をつけるべきポイントについてお話します。Which is the number of shares that you will receive. それが、株式数についてです。Now, basically, the dollar amount is derived from our basic land, the basic bundle, and the super bundle prices. この金額というのは、購入金額、そしてお得なセット、そしてスーパーセットの金額から、計算されます。However, it could be, of course, that someone would decide to purchase just a regular land or just a miners bundle. ですが、通常の土地の NFT、またはマイナーの NFT のみを購入する方がいるかもしれません。Now, just let me have a quick look here. So let's take, for example, the 80. Oh, no, not the parcels bundle is not good. Let's take right here the 140 miner bundle, just as an example to help you follow along. 例えばここで140マイナーのセットを購入したとします。So the 140 miners bundle, it cost $5,880. こちらで140マイナーのセットは$5,880となります。Okay, now let's come back here
and get my calculator back up. Now, how many shares would you receive if you were to make this NFT purchase? この$5,880の、購入金額からいくつの株式数がもらえるでしょうか？ Now, what's going to happen here is the system will take your purchase amount and now it will start to go through the dollar amounts and number of shares combinations and see which one is the best fit to begin with. システムはこの$5,880というのを、こちらの表に照らし合わせ、どのラインに、適合するかを探します。So let's do the check here together. So 17,500, that's more than 5,880. 7,500, it's also more. And then we see $3,750. Aha, that fits into your purchase amount. So to begin with, you will own 45 shares. このシステムは5,880を上から順に照らし合わせ、17,500よりは低い、7,500よりは低い、3,750よりは大きいと照らし合わせ、下から4番目の列の株式数が45というところで適合します。So, but it's not done with that. So we now subtract 3,750 and see how much we've got left. そうすると、この3,750が引かれ、その残りを All right. So right here, we can see that 2,130, it's less than the 3,750. So that's not, doesn't fit anymore. But now the $750 amount will still fit in here. So we can add another 8 shares. この$2,130という額は$750には達しているので、その際の8個の株式が加えられます。So we now have 45 plus 8, so we already have 53 shares. 現段階では45たす8で53の株式を持っています。Well, now we need to subtract the $750 and see how much we still have left. では、この$750を引いた額を見てみます。So we have 1,380, meaning that we can add another 8 shares. So we have 53 plus 8. Now we have 61 shares. $1,380はまだ$750よりも大きいため、もう8株加えることができます。And we need to subtract that again. Now we have 630 left. We now come down to the next bundle right here, so we can add another 3 shares. このように$750をもう一度引きますと、$285以上という列に適合しますので、さらに3株加えることができます。Now we need to subtract the 285 again. もう一度$285を引きますと、So we can still fit it in there one more time. So we add another 3 shares. まだ$285がもう一度入りますので、さらに3株加えます。But now we only have $60 left from our initial purchase amount, which is less than 100, the minimum amount. So we will not get that share anymore. すると、残った額は$60となり、これは最低金額の$100を下回るので、ここで計算終了となります。And to be honest, I kind of lost track of the shares. So we had like 45 plus 2 times 8 plus 2 times 3, I think. So that's like 45. That was 53, 61. Must be 67 shares, if I'm not mistaken. ここで45株が1回、8株が2回、3株が2回でしたので、67 did you say? I think it's 67. We would have to recapitulate. Recalculate. Yeah. Recalculate. But what's more important is that you get the idea of the logic, how your shares are being calculated.
私の計算が正しければ、今回は67株となるはずですが、ここで大事なのは、この計算方法をご紹介することでした。So we are also going to add another example slide to this PowerPoint with exactly to show you how your shares are being calculated, about the timeline, everything that we also talked about today, but we didn't have the slides yet. これから今回まだスライドが足りなくて説明できなかったこと、今回説明できたけれども、スライドが準備できていなかったことに関しては随時加えることになります。But now, since you've joined our live webinar today, you've already heard about these things. Once we hand out, the final slides to you, you can just come back, rewatch the recording, and put the information together again. ですが皆さんは本日この説明を聞くことができましたので、私たちの最終的なスライドが準備でき、公開された際には、もう一度本日の録画を見ていただき、その説明を理解することができると思います。So yeah, then we already reached my last slide for today's session, which is just to remind you again that you really get to earn on everyone who joins after you joined the global line yourself. ここで本日の最後のスライドとなります。ここでは、皆さんが本当に自分よりも後に参加した方、すべての方から、コミッションを受け取ることができるということを、強調するためのスライドです。All right, guys. So we can make it a short session today, or you can now take the opportunity to put some questions in the chat if you still have any left after our very thorough, detailed explanation about how the global line works. では、ここで、本日は早めに、ウェビナーを終了してもいいですし、もし私たちのこの詳細な詳しい、説明でもまだ質問があるという方がいましたら、どうぞ質問をしてください。Okay, let's wait a minute or two to see if anyone still has some more detailed questions. 1、2分質問をお待ちします。Okay, I see the first. Let's put that here so everyone can read along. So what's Harumi asking here, Sora? So on the 6th, what time will the exact time of the global line start in Japanese time? Of course, it's going to be announced officially via the channel and the groups, but the plan is to start at noon Central European time. So 12 o'clock, noon Central European time. このことはチャンネルなどを通してこれからも SNS で、配信しますが、現在の予定ではヨーロッパの時間で12時となります。Right? So we already, Sora, you thought it was midnight, but it's actually noon on the 6th of December. はい、12月6日の、ヨーロッパの時間の昼の12時になります。And when you go to the dashboard, you are going to see there also a countdown before we launch so that everyone will be aware of the exact start date. さらに皆さんのダッシュボードではカウントダウンが行われますので、そこでよりわかりやすくなります。Okay. So yeah, that way you have another 3 days to not only, prepare yourselves the best possible way, but if you are among those who have been building, even if it's only a small team so far, you can inform your team members so that everyone can set themselves up the best possible way. この開始日が3日間遅らされることになりましたので、ご自身の準備を整え、小さなチームでも、チームを持っている方がいましたら、チームメンバーの方に、準備を進めていただく時間があります。Good. Other than that, if I'm not totally off, I think we did a pretty good job explaining it in very much detail. So the logic behind the global line and how it works, how much commission you can earn, that should be clear now.
でしたら、本日はかなり細かく、説明することができたかと思います。コミッションの受け取り方、この期間についてなど細かく説明できたかと思います。Right, we can just blend it in one more time so that you have the basic set of rules that, that for the, I'm losing my own red line here. So on this slide, if you want, you can screenshot it, but we're also going to share it with you guys as a download once we added the final slides at the end. But here you can see like the 90 days duration, you need to purchase at least $100, 4% of every purchase is distributed. And then you also have the calculation examples to see how much you are going to receive from each NFT purchase after you. こちらの基本的な仕組みのスライドをお見せしますので、こちらをスクショしてもらってもいいですし、私たちの最終的なスライドが準備できたらそれを加えて、こちらもアップロードしますので、それはどのみち公開されるようになります。こちらのスライドで、復習として、コミッションが全体から 4%、そして期間が90日間であり、その受け取れる額の株式数に応じた計算例が、こちらとなっています。Good. If there are not any more questions, I would like to wish you a great evening, an awesome weekend, and of course, a successful week ahead, especially for the Global Line launch on the 6th of December. では、以上で質問がなければ、皆さん12月6日のグローバルラインの開始に、備えて、皆さん良い週末を送れるよう願っています。So, once again, arigato minasan, sayonara, mata laishu. ありがとうございました。